Rostomili, wiecie na co się macało kury? To wam powiem. Każdy, kto hańdowni na cieszyńskiej ziemi chował kury, miał ich skry z jednej wiecy, skry z wajec. Kura miała ich robić tela, wiela poradziła, a gaździno kurom musiała za to dać pożrać, a opatrować ich, co by się miały dobrze, a nie mamrały. Bo przeca czym szczęśliwsza kura, tym więcej nosi wajec. Jednako kiedy kura przestała nosić wajca, to się ją brało, a zabijało. W ten czas ona już była staro ani mocno. Tuż bądź się ją po tym zakopało, albo się ją jeszcze uważyło psom. Taki był żywot każdej kury. Darmo. No, ale z tymi wajcami to nie była takowno lahko wiec, bo kura szła, a nosiła wajca we gnieździe, jako każdy ptok. Wiele razy było tak, że kury zaczęły z wajcami chodzić do sąsiada, albo kańsik pod strumy, a dziepro po jakimś czasie gazda albo gaździno naszła 20-30 wajec, co już były stare, aż bluchały. Z krstego gorgaździnki macały kury, co by się chnet rano dozwiedzieć, kiero kura ma wajco, a kiero nimo. A wiecie, kupa ludzi się śmiało, jak gazda kury macą, bo to było taki ganz randowne. Potem jak przyszedł na piwo do aryndy, to się go kamraci pierwsze pytali, jeśli już ma wszystkie kury wymacane, kie przyszedł chlastać. Tuż dobre, a jako się macało ty kury? Trzeba było palcem podziubać kurę tam, kany wajco wylazuje. Jak tam było twardo, to kura miała wajco w życi, a gaździno ją nie puściła na pole, pokiel wajca nie wysrała. Bo przeca się na to kury chowało, co by kańsik drepsiły. Nie na to się kury chowało, co by kańsik drepsiły po sąsiadach, a im tam nosiły wajca. Miały wlazować do gniazdów, tam kany gazda mógł lahko po wajca sięgnąć. Bo po niekiere kury to były takowne podciepy, że musiały z wajcem zjąć tam, kany żaden ich nie widział. Bo wajuszka były dla gaździnek więcej worce jako złoto. Dawało się ich przeca do jodła, do buchty, do stryków, a do wszystkiego inkszego. Z nich przeca się kluły kurzątka, co potem rosły, a zaś nosiły gaździny wajca. Macało się kury, a i ty młode, skry z tego, że gaździno chciała wiedzieć, jeśli ty młotki już noszą wajca, lebo ni. No a wiecie, kupa ludzi baj z miasta nie wierzyło, że się tak kurom robi. Ale na dziedzinie to była ganz normalna robota. Na każdo. Jako baj wiecie pani gnoja. Rano kury wymacać to było oto tak jak podoić krowy. Nie wiecie, jak to robiła baba, to pół biedy. Ale jak się macanio chytał chłop, to już wszyscy srandowali, a robili se z tego błozna. A jeszcze macać było trzeba umieć. Bajstarka już byli jako doktor. Dycki wiedzieli, jeśli kura ma wajco w życi, lebo nimo. A boroki kury, jak widziały starzika, to już raczej wajco by srały do gniazda we chlywie, bo u nich dycki tak wymacą, że miały dość. A kokot to już gans się bał się tego starzika, a wachował, co by kury z wajcem szły tam, kany były porobione gniazda. Bo jednego razu, jak się starzik naprął, to wiecie, się stało, że a i kokota wymacał.